Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir pazar vlogu çekeceğiz Betül Hanım'la. Bunun için de Belgrad Ormanı'na gidiyoruz. Doğal Yaşam Parkı'na gidiyoruz yavrumun. Onu oraya bırakacağım. Geri döneceğim. Orada bir gün boyunca yaşama challenge videosu çekecek Betül Hanım. Ya Sinan ya. Oo böyle olmaz ama bu işler ha. Şöyle merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sevgilimle birlikte vlog çekeceğiz falan demen gerekiyor. Doğal yaşam ne ya? Normalde bugün Şile'ye Ağabey'e gidecek. Ama Sinan 1'de çıkacağız, 12'de çıkacağız diye anlaşırken Sinan bir bakıyorum çıktı. saat 3.30'da hala ben Betül'ü bekliyorum yani. Sinan saat 3'te geldi, 15 geçe de ben çıktım. Yalan konuşma Sinan, mesajlar duruyor. Şu anda mecburen her yer trafik olduğu için biz de nereye gidelim? Biz de biliyorsunuz Sinan Kastamonlu Yani mecbur. bir ayı olduğu için Ara sıra ormana gidelim dedik. gözlüyorum öyle yerler arasında. Kan çekiyor ya. Nasıl tanıştığımızı anlatalım. Bunu insanlar merak ediyorlar. Evet, hadi. Soru cevapla soruyorlar. Evet, şu anda nasıl tanıştığımızı anlatacağız. Anlatacağız. Önce kim anlatsın? Sen mi anlatacaksın, ben mi anlatayım? Şimdi ben başlayayım istersen. Tamam, sen başlat. Yalan konuşun yerlerde ben gireceğim senin anlat. Dahil olacağım yani. Ben yalan konuşmam. Anlat. Ben yalan konuşmam. Sen başla istiyorsan. Yok hayatım, sen bak. Şimdi şöyle, ben bir dönem bir kafede çalıştım. Garsonluk yaptım orada. Ben garsonluk yaptığım esnada da Sinan sürekli oraya geliyordu. Ama böyle sabah geliyordu, akşama kadar asla çıkmıyordu. Bir çay içip... Para var kızım. bir çay içiyordu, akşama kadar oturuyordu. O kadar niye detay Bazen veriyorsun? de Allah Allah ya. elmalı plus soda istiyordu. Onun arasında bizim aramızda seninle onun muhabbeti vardı, hatırlıyor musun? Elmalı plus soda. Neyse, her neyse. Tabii Sinan o ara bana aşıkmış. Ben bilmiyordum. Ondan sonra hatta bu üniversiteye gidiyordu o arada. Üniversiteden çıktığı gibi direkt kafeye geliyordu. Bunları ben sonradan öğrendim. Sporu falan bırakmış sırf gözünün önünde olmam için. Spora gitmemeye Ya başlamış. onu boş ver sen. Ama Onu ya, boş ver sen. ama Olayı bunu anlat. söylemek istiyorum. Sporu Olayı- falan bırakmış yani sırf beni görebilmek için. Neyse, sonra işte ben de Sinan'dan hoşlanıyordum. Hoşlanıyorum. Sevmiyordum çok fazla. Hoşlanmıştı mı? Ne? Yalan mı? Kızım sen benden hiçbir zaman hoşlanmadın ki. Sen aşık oldun bana direkt yani. Sen bilebilirsin ki bunu. Bilirim ben. Bilemezsin. Yol çok Evet, güzel. alsana gidiyor. Neyse işte ben de Sinan'dan hoşlanmaya başlamıştım artık, böyle gerçekten bir şeyler hissediyordum Sinan'a karşı. Ondan sonra ama şeydim, böyle kafede yanlış anlaşılmamak için hani diğer insanlar açısı tarafından gülmüyordum. Başkasına güldüğüm gibi gözükmesin diye. O ara Sinan'a da kaynamış arada. Sinan'a da asla yüz vermiyormuşum. Halbuki seviyorum yani çocuğu ama yüz vermemişim hiç. Görsen beni ilk fırsatta dövecek, ağzımı yüzümü kıracak gibi davranıyorsun bana Öyle yani. davranıyormuşum gerçekten ama hiç Nasıl aşk farkında kardeşim değilim bu? yani. Ondan sonra o da benden çekinmiş. O yüzden hani gelip benimle konuşamamış. Bir de arkadaşları dalga geçmiş, o kız sana bakmaz diye. Ama gerçekten o zamanlar çok çirkin. Nasıl baktım bilmiyorum. O yüzden kendine güvenip de gelip konuşamamış benimle. Neyse, bir gün Anlat hayatım. bir gün ben sabah böyle gittim artık, karnım aç. Kendime tost yapıyordum. Sonra bizim orada bir tane daha bir garson arkadaşım vardı. O geldi benim yanıma. Şey dedi. Ya dedi, şu tayfadan dedi, senden hoşlanan biri var dedi. Aman ya dedim, bana ne yani dedim. Bana ne? Hoşlanıyordu dedim. Ondan sonra şak Sinan'ın fotoğrafını açtı, bana gösterdi. Aa bu gözler böyle şelale.
Başladı hüngür hüngür ağlamaya. Hayır ya, öyle değil. Ya yalan Şimdi konuşma şimdi. hoşlanıyor dedi. Ben de hoşlanıyorum ama benim O kadar ya, onun o benden kadar. hoşlandığını bilmiyorum Hoşlantı ya. değil şimdi bu. Sen ağlıyorsan eğer beni ağlamış. Sana Hayır sümük ya, ya. sen yalan söyleme. Aldım peçeteyi, al dedim şunu ya. Hayır, şöyle oldu. Resmi açıp bana gösterdi. Benim gözyaşım pıt. Bir tane damladı, şöyle bir iki tane. O kadar ya. Şöyle O kadar bir birkaç hoşlantı saniye ya. baktım. Dedim al dedim ya dedim, bana ne ya dedim. Ama beni ilgilendirmiyor dedim. O dedi ki, Sonra akşam "Ha, ha," oldu. dedi. Sen daha dedi çocuğun resmini görünce ağlamaya başlıyorsun dedi. Sen benim külahıma anlat bunları dedi. Ben de tabii daha bir şey diyemedim. Daha ne diyeceğim, gözüm ele verdi beni. Ondan sonra biz akşam WhatsApp'a geçtik. WhatsApp'a geçtik değil Garson şimdi. arkadaşım, WhatsApp'a geçtik garson değil. arkadaşımla. He. Senle değil. He. Sonra bunlar işte konuşuyorlar. Sonra o Sinan'la konuştuklarını gelip bana söylüyor. Ondan sonra o da işte benimle konuştuklarını gidip Sinan'a atıyor falan, böyle aralarında oyun kurmuşlar. İşte bana dedi ki aptal. Dedi ki ben inanmışım yani. Şey dedi. Ben de dedi bir sır var dedi. Ama sen dedi bunu duysan dedi intihara kadar gider. Ben böyle şeyleri merak ederim. Benim sevgilim Sinan Soyoğlu sonuçta. Böyle şeyleri merak ediyorum. Bekleyeceksin orada bir saniye. Ondan sonra neyse. Çok uzatma, dedim- çok uzatma. Devam, beni bir anlat, bir şey yapma. Laf kalabalığı yapıyoruz şu anda. Gerçekleri, Neyse, sonra gerçekleri işte- anlat. Dedim tamam. Bana Sonra Sinan tık bana numarasını ver. mesaj. Ben dedim sana soracağım dedim. Sana artık baktım söylemiyor. Yok söyleyemem diyor. Sana soracağım. Sana mesaj attım 7 saat 1'de. Dedim ki böyle bir şey varmış dedim. Hani ben daha gece bu gece uyuyamam. Bana bunu söyle. Tabii ne ki bu? bunların Bu kadar hepsi ayak. önemli olan Yok şey. bu gece ben Meğer uyuyamam. bunlar Yani. beni oyuna getirmişler. Ben sana mesaj atayım diye. Oyuna getirmedik. Sen oyuna gelmek, getirmişsin. kendin geldin oyuna. Ama Kendin oyuna gelmek ben istemişsin. merak ettim. Benim böyle ben Kendin böyle şeyleri gelmişsin merak yani. ederim çünkü. Ondan sonra Sonradan sabah okulum var. Sabah saat erkenden kalkacağım. 8'de 8'de okula okulda olmam gidiyoruz. gerekiyor benim. Allah Allah. saat Ben 6:28'e kadar hiç böyle ne o benim mesajımdan çıktı ne ben onun mesajından çıktım. Böyle büyük bir buluşma olmuş gibi, birbirimize kavuşmuş gibi böyle. Sabaha kadar aralıksız ıssız adamdaki o konuşuyoruz. ayrılık sahnesinde hani böyle Ya. tekrardan şey yapıyorlar ya. Sanki onu bekliyormuşuz biz, anasını satayım ya. Ondan sonra sabah 6'ya kadar konuştuk, 6:30'a kadar. Sonra saat 8'de kalktı okula gitti. Ben sabah saat 10'da kalktım, işe gittim. Gece saat 11'e kadar da çalıştım bir güzel. Sinan da şey yapıyordu ben çalışırken. Ya benden 5 dakika önce çıkıyordu ya da 5 dakika sonra çıkıyordu. Hep öyle Ha. yapıyordun. Çünkü benim çıkmamı bekliyordu. Beni bekliyordu orada. Şapşik. Aşkülot talan. Öyle yani. Ondan sonra ertesi gün oldu. Biz gece çünkü konuştuk artık sabaha kadar. Ben bir şeyler olur zannediyorum. Ondan sonra ertesi gün Sinan'dan asla mesaj yok. Sonra sürekli böyle elim telefonda Sinan'dan mesaj bekliyorum. Ama Sinan asla mesaj atmıyor. Kendi kendine bir şeylerin tribine girmiş. Hayır, kaçan kovalanır kızım. Şimdi Ondan işi sonra, bileceksin, işe gitmeyeceksin yani. ondan sonra o gün de Biraz- bir olay biraz- olmuştu. biraz o gün de nazlı- bir olay olmuştu. Biraz nazlı bir insanım bu konularda. Çok aşırı benden daha çok trip atar. Hızımı kullanaraktan sen de bir şey Ondan yap. sonra o gün işte bana mesaj atmadı. Sonra ben eve gittim, dedim işte böyle bir durum var falan diye mesaj attım. Sonra biz tekrar konuşmaya başladık. Ertesi gün ben işten çıktıktan sonra geldi benimle beraber arka yola kadar. Dedi işte o zaman yarın buluşalım şurada şu saatte falan, ben seni alacağım dedi. Tamam dedim. Ertesi gün beni aldı. Beraber bir kafeye gittik. Böyle konuştuk ettik falan, uzlaştık. Sonra sevgili olduk. Bu kadar. Bugündür sevgiliyiz. 26 4 gün sonra ikinci yıl dönümümüz. 26 Aralık 2017 tarihinde başladı. İşte 26 Aralık 4 gün kaldı. 4 gün sonra yıl dönümümüz. Öyle yani. Seviyor musun beni? Seviyorsun galiba. Seviyorum biraz. Birazcık seviyorum yani. İşte öyle yani. Öyle tanıştık biz ilk başta. Tabii çok uzun anlatamadım şu an ama güzel, bayağı aşk yaşadık çünkü. Böyle Bunun detaylarını birbirimizden daha sonraki videolarda belki. habersizdik ya böyle, hani o beni seviyor ben onu seviyorum ama ikimizin birbirinden haberi Tabii bu yok. anlattığı muhabbetler en az böyle bir 20 gün falan sürdü. Hani böyle hemen benden hoşlanıyor, ben ondan hoşlanıyorum. Aynen. 2-3 gün sonra buluştuk. Yok biri mesaj attı, yok öyle bir şey olmadı. Uzun sürdü, bir ay sürdü. Aynen, o bir ay sürdü, O rahat sürdü. esnalarda ben sinirden nargilemi kırmadım. Değil mi? Bizde Sinirden ben ağlıyordum ya, böyle sinirleniyordum Sinan'a o an, böyle kendi kendime tribe giriyordum. O gün bütün gün ağlıyordum, sonra sinirden gidiyordum nargileyi kaldırırken nargileyi falan kırmıştım yani.
Bayağı böyle birbirimizden habersiz aşk yaşadık. En sonunda kavuştuk. 2 sene oldu. Öyle yani. Biz şimdi Belgrad Ormanı'na geldik. Birazdan burayı bir turlayacağız sizinle de beraber. Öyle Tabii. O zaman Yer bulabilirsek. yer bulabilirsek. Bulacağız inşallah ya. O zaman aşkım 1-2-3'te bir daha şu an dışarıda olacağız sen 1-2-3 deyince. Tamam o zaman. 1-2-3 diyeceğim, elimi şakılatacağım. Tamam. Sonra biz dışarıda olacağız, tamam mı? 1, 1, 2, 2, 3. 3. Biz geldik demiştim. 1-2-3 deyince dışarıdayız. Burası çok güzel ama aşırı soğuk. Evet soğuk gerçekten. Şey diyeceğim, bu senin ensen falan böyle açık ya, üşüyor musun? Kelleştin ya biraz. Beni de alsana ya. Aşkım göremiyorum ki Ben bak. senin yanında çok kısa gözüküyorum ya. Kısasın çünkü. Biz şu anda ormanda kaybolmuş 2 deli gibi takılıyoruz. Ne yapıyorsun? Yakışıklı. Nasıl şey yapacağım, netleştireceğim ben? İşte kamera kullanmayı bilmeyen bir YouTuber. Ne yapıyorsun lan? Kameralarımıza yakalandı. Çekme, çekme lütfen çekme. Aşkım. Burada kamerayı gösterdim ben, anladın? Biz bu Belgrad'ın meşhur Ne oluyor ya? ATV bilmiyorsan kullanma meşhur kardeşim. evine geldik. Çatı. Neydi bu? Dik çatı. Dik çatı. Dik çatıya geldik, evet. Şimdi burada video çekeceğiz. Geç bakayım önüne. Ha? Geç bakayım önüne. Karizma mısın sen? Sen bu kadar yakışıklı, neden bu kadar yakışıklısın? Poz ver, hayır poz ver. Aşkım veremiyorum ben. Aşkım poz verir poz misin? veremiyorum. Poz verir misin? Bana bak, hayır böyle değil. Poz. Bak. Burası dik çatı. Selamünaleyküm dik çatı. Buranın ben olayı var mı diye sorduk. Çatıyı göster aşkım, dik Buranın- olduğunu görmüyor. Dik ha. Dik buranın görüyorsunuz. Tek olayı Anlatmaya çatısına- gerek yok. Görüyorsunuz. Olayın tek çatısı dik. Bu kadar olayı. Burada özel çekimler falan oluyormuş. Başka da bir şeyi yok, numarası. Evet, dik çatı hakkında ne düşünüyorsun? Gayet dik. Evet, Gayet gerçekten çok dik bir çatı yani. dik bir çatı. Evet, bayağı bir dik. Yani gerçekten adını hak ediyor yani, öyle bir çatı. Başka Şimdi- bir adı olamaz yani çatıdan başka. Evet, o kadar haklısın ki şu an. Evet gerçekten. Şimdi biz çıktık oradan. Çünkü gerçekten evet, burası yazın çok güzel değerlendirilebilir, ne bileyim mangal falan yapılabilir. Ama böyle evin önünde fotoğraf çekildikten sonra yapacak hiçbir şey kalmıyor. O yüzden biz devam ediyoruz şu an. Şu anda yemek yemeye geçeceğiz birazdan. Aç olanlar kusura bakmasınlar çünkü ben biraz Sinan iştahlı iştah yiyorum çok yemeği. iştahlı. 1, 2, 3 de yemek yiyor olacağız. Tamam. 1, 2, 2, 3. yemeğimizi yedik. Evet, biz şimdi yemeğimizi yedik. Karnımızı doyurduk. Videonun da sonuna geldik. Bizden bugünlük bu kadar vlog bitti şu anda maalesef. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Veya gidilebilecek, gezilebilecek, görmemizi istediğiniz, orada vloglar çekmemizi istediğiniz yerler varsa eğer yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok mantıklı konuştun şu an. Biraz mantıklıyım ama akşam olunca öyleyim ben. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek Bye bye. üzere. Bay bay.